لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وسلم. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah Rabbul Alamin ki donn nou tofik pou nou donn nou prezans dan masjid. Ki Allah Rabbul Alamin fer kaboul nou prezans e ki Allah Rabbul Alamin donn tofik e amal lor seki nou pou gagn lokazion aprann. Nou pe fer tafsir Sourah An'am e kouma mo ti dir ou kan nou ti introdwir sa sourah la, Sourah An'am finn desann dan Makkatul Mukarrama, enn sourah ki Makkiya. Alor, dan sa sourah la, pe explik plis konsernan aqida ki enn mousilman bizin ena. Parski la, pe deal avek bann kafir moushrik. E bann ayat ki nou pou al etidie zordi, inshallah, nou trouve Allah Rabbul Alamin pe koz konsernan axirat, zour Qiyamat, meydan Hashr, e pe fer bann kafir konpran ki si zot pa finn amenn iman lor axirat, alor zot pou et detri. Si zot pa finn amenn iman, zot mor lor koufr, alor zot pou et pini. Donk, aqida ki enn mousilman bizin ena, se enn parmi bann pwin aqida, se al-ba'th ba'd al-mawt, lavi apre lamor. Vedir ki enn dimoun li mor, pa fini lamem. Ena enn lot lavi ki koumanse, e lavi dan Jannat oubien dan Jahannam, se enn lavi ki pena lamor laba, pena fini laba. Allah Rabbul Alamin, Sourah An'am, ayat 22, li dir, "ويوم نحشرهم جميعا." Le zour ki nou pou rasanble bannla, zot tou ansam. Alor, dan meydan Hashr, zour zizman, Allah Rabbul Alamin pou rasanble zot tou. Mwa, depi Adam alayhis salam ziska Qiyamat, tou dimoun ki ena, ki pou ena, nabi, wali, mousilman, bann kafir, bann moushrik, zot tou pou prezan dan meydan Hashr. Tou pou prezan laba. Alor, Allah dir, le zour ki nou pou rasanble bannla, zot tou ansam, ثم نقول للذين أشركوا. Allah dir, answit, nou pou dir a bann moushrik, a bann idolat, dan meydan Hashr, vedir dimoun ki fer shirk dan dunya, e li pa dir kalima, li mor lor shirk mem. Li pa fer tawba, li pa dir kalima, dan shirk mem li mor. Allah dir, nou pou demann li, nou pou dir li, أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ Kot zot bann asosie ki zot ti pe تزعمون, zot ti pe pretann? Vedir, to ti pe priye sipa soley, to ti pe priye lalinn, to ti pe priye Lat, Uzza, Manat, bann diferan maboud, fos maboud, fos divinite. Kot bannla zordi? Kot bannla zordi? twa to'nn priye bannla, eski bannla pou kapav vinn ed twa? Personn pa pou kapav vinn ed twa. Ziska ki enn bann kretien, selwi ki priye Isa alayhi salam, savedir, zot kontan Isa alayhi salam, zot kapav donn zot lavi pou Isa alayhi salam. Me selman, kan bannla inn priye Isa alayhi salam, definitivman zot fer shirk. Parski zis selman Allah ki merit adorasion. Se selman Allah ki merit adorasion, ibadat, zis pou Allah sa. E sa bann dimoun ki priye Isa alayhi salam, Isa alayhi salam, li pou prezan dan meydan Hashr, e li pou kapav ede. Isa alayhi salam, li pou fer shafaat, me sa bann dimoun ki priye li la, ki inn fer so ibadat la, eski Isa alayhi salam pou fer sa bann dimoun la zot shafaat, li pou intersed pou bannla? Non. Parski shafaat pou al dan Jannat. Ena diferan kalite shafaat, non? Ena shafaat kubra, pli gran shafaat, sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou fer, e zot tou pou benefisie avek sa. Mousselman, kafir, moushrik, mounafik. Me ki ete sa shafaat kubra? Sa se kan dan meydan Hashr, tou dimoun pou laba, soley pou bien pre, pou bann moman bien difisil, alor tou bann dimoun, bannla pou anvi ki Allah Rabbul Alamin koumans ziz bann dimoun pli vit posib. Sitan, koumadir, zot pe soufer dan meydan la, dan laplenn Hashr, sitan zot pe soufer. Zot anvi ki Allah fini ziz zot, e seki ena pou al dan Jahannam la, li dir, "Plito mo al dan Jahannam ki mo res la, isi mo pe soufer plis." Moushrik pou dir sa. Donk, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lerla pou fer shafaat kubra, pli gran shafaat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pou plede dan Allah so darbar, Allah Rabbul Alamin pou koumans fer zizman. Sa se shafaat kubra ki tou pou benefisie. Me shafaat pou al dan Jannat, se limem pou benefisie, selwi ki finn mor lor iman. Iman inportan. Li kapav gounagar ki kantite gounagar. Me selman, si li mor lor iman, si li mor lor iman, swa li pou al brile enn tipe dan Jahannam pou so bann gouna, oubien si Allah inn fer raham, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer karam, inn fer so shafaat, e Allah Rabbul Alamin dir, apar shirk, li kapav pardonn tou bann gouna si li oule. Apar shirk, kouf, Allah Rabbul Alamin pardonn tou bann gouna. Alor la, isi Allah Rabbul Alamin dir, kan tou pou rasanble, ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. Alor, kot to bann fos divinite ki to ti pe pretann, to ti pe asosie avek mwa, kot bannla zordi? Kisannla pou vinn ed twa? Kisannla pou vinn tir twa depi dan Jahannam? Ena personn, to'nn mor lor shirk, to'nn mor lor koufr, to destinasion final se Jahannam. Alor, sa lerla, Allah Rabbul Alamin dir, bann moushrik, ki zot pou dir sa lerla? Allah Rabbul Alamin inform nou, ayat 23, Allah dir, ثم لم تكن فتنتهم. Answit, bannla pa pou ena okenn pretex. Bann kafir, moushrik, pa pou ena okenn pretex laba. Ki zot pou dir? Be trouve ki seki nou priye la, la pa pe kapav fer nanye isi. Isi dan dunya, ou dir enn kafir, moushrik, priye zis Allah. Li pou dir, "Oh non, mo priye sannla parski mo gagn enn tipe fayda, enn tipe lavantaz, enn tipe profi ar li." Alor, li pa pe realize ki profi la pe sorti depi Shaytan. Shaytan. Me laba, pe trouve, personn pa pe vinn ede. Nanye pa pe vinn ede. Me pena okenn pretex, exsepte إلا أن قالوا, exsepte ki zot pou dir, "والله ربنا ما كنا مشركين", bannla pou fer qasam. Dan meydan Hashr, dan tribinal Allah Rabbul Alamin, pena okenn pretex exsepte sa enn la, zot pou fer serman, wallah, serman lor Allah, ربنا, nou Segner, ما كنا مشركين, nou pa ti bann idolat, nou. Zot pou fer serman, zot pou dir koz manti. Nou pa ti bann idolat. Donk, bann la pou panse ki kasiet, nou koz manti. Allah Rabbul Alamin pa pou kone. Allah Rabbul Alamin, li, li konn tou. Ou kapav kasiet avek dunya, me selman avek Allah Rabbul Alamin, ou pa kapav kasiet nanye. Allah Rabbul Alamin, li konn tou. Li konn tou. Kan bann la pou dir sa, ki pou arive? Ena bann mufassirin, bann la zot ekrir ki Allah Rabbul Alamin pou met sele lor zot labous. Parski sa labous la ki koz manti. Allah pou sel sa bann moushrik la zot labous. Lerla zot lame pou koze, zot lipie pou koze. Sa mem paret dan Soura Yasin osi. Bann la zot lame, lipie pou koze e zot prop lame, lipie pou temwagn kont zot. Pou temwagn kont zot. Pou dir, "O Allah, bann la ti servi nou pou fer shirk." Azordi zot pe koz manti, zot pe dir ki zot pa ti bann moushrik, me vreman zot ti bann moushrik. Allah Rabbul Alamin, aya 24, lerla li dir, "انظر كيف كذبوا على أنفسهم." Gete kouma bann la finn koz manti kont zot mem. Zot finn ariv isi dan meydan Hashr, dan tribinal Allah Rabbul Alamin. Isi osi zot pe koz manti. "وضل عنهم ما كانوا يفترون." E tou seki zot ti pe invante finn egare de zot. Prosenn aya, Allah Rabbul Alamin, la li pe koz konsernan bann kafir, bann moushrik, ki bann la, zot vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot ekout Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me selman, pwiske zot orgeye, zot ena larogans, lorgey dan zot, oubien sinpleman zot ena lenmite avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e zot kone ki mesaz ki nou Nabi pe propaze, Islam, laverite sa. Me pwiske zot larogans pa permet zot, zot lenmite avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki zot ena dan zot leker, sa pa permet zot pou lir kalima iman. Alor Allah Rabbul Alamin, dan aya 25, li dir, "ومنهم من يستمع إليك." O Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, ena sertin parmi bann la ki ekout twa, ki pret lorey a twa, me, "وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه." Me nou finn met enn vwal lor zot leker. "وفي آذانهم وقرا." E dan zot zorey ena diplon. Nou finn met enn vwal lor zot leker pou ki bann la napa konpran, e "وفي آذانهم وقرا", dan zot zorey ena diplon. "وإن يروا كل آية لا يؤمنوا." E mem si bann la trouv tou bann sign, zot pa pou amenn iman lor twa, "بها حتى إذا جاءوك يجادلونك", ziska ki bann la vinn kot twa, zot diskit avek twa, "يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين", e zot, bann la dir twa ki sa, seki ou pe lir la, Koran ki ou pe lir la, se selman bann zistwar di pase. Alor, dan sa ayat la, Allah Rabbul Alamin pe koz konsernan sa bann moushrik, kouma mo dir ou, bann la zot vini, zot ekout Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot trouve ki mesaz la li vre, me selman zot ena lenmite avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot, akoz zot fami, et cetera, zot pa amenn iman. Pwiske bann la, zot kone ki mesaz la vre, me zot pa pe amenn iman, Allah Rabbul Alamin dir nou, li finn met enn vwal lor zot leker. Met enn vwal. Parski Allah Rabbul Alamin, la, dimoun kapav objekte. Li dir, me Allah Rabbul Alamin pe dir ki li met vwal lor leker pou ki napa konpran e dan zorey ena diplon, me si dimoun la, li pa amenn iman, donk li pa antor. Kikenn kapav objekte. Me so repons se sa, ki Allah Rabbul Alamin, kan li kre insan, sak insan, kan li kre, ou al lir Al-Fiqhul Akbar de Imam Abu Hanifa, rahmatullah alayh. Alor, Imam Abu Hanifa ekrir ki Allah Rabbul Alamin, li kre sak dimoun. E sertennman, tou seki arive, ariv par volonte Allah Rabbul Alamin. Sa nou bizin gard an tet. Tou seki arive, ariv par volonte Allah Rabbul Alamin. Selwi ki Allah oule donn hidayat, limem li gagn hidayat. Selwi ki Allah les li egare, li egare. Me insan, li pa majbour dan enn fason ki Allah Rabbul Alamin inn fer zouloum lor li, maazallah. Ki kikenn kapav vini dir, "Be mwa, ti ena mem pou mo, mo majbour, mwa, mo oblize fer koufr, shirk, alor akoz sa mo fer koufr, shirk." Non. Allah Rabbul Alamin inn kre dimoun, insan, dan sa fason la ki li inn met faham dan li, inn met akal dan li pou li kapav konpran laverite kote. Aster dimoun la li swiv. Dimoun la, li swazir ki li pou swiv ladan. Li pou swiv din Islam pou al dan Jannat, oubien li pou swiv koufr, shirk, li pou al dan Jahannam. Aster, bann dimoun ki bann la, zot pa finn aksepte Islam, malgre pe trouv laverite par la, zot fer teti dan koufr, shirk, Allah Rabbul Alamin inn met vwal lor zot leker. Allah Rabbul Alamin inn met vwal lor zot leker, vedir to pa'nn aksepte, to fer teti, pe met vwal lor to leker, to pou vinn pli, to pou tom plis dan koufr, shirk, e to pou al pey pou sa. E seki mo pe dir ou la, li prouve par ayat Koran, Allah Rabbul Alamin dan Sourah Nisa 155, li dir, "بل طبع الله عليها بكفرهم. بل طبع الله عليها بكفرهم." Allah Rabbul Alamin finn sel sa bann dimoun la zot leker akoz zot koufr. Akoz zot koufr, Allah Rabbul Alamin inn sel bann la zot leker. Donk, kan laverite vini, nou aksepte. Kan laverite vini, ninport kisannla amenn laverite, mem nou lennmi, dizon nou pa konn enn kiksoz, demin nou lennmi inn vini, li ena prev Koran, Hadith, li pe met la devan nou, li pa pe mal interpret nanye. Aksepte. Aksepte. Alor, bann la vini, يجادلونك. O Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, bann la vinn ekout ou, e zot vinn kot ou pou diskit avek ou. Setadir, bann kafir, moushrik, zot mantalite, zot vinn diskite avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe resit Koran, ou kone dan Koran, ena plizier, bann anbiya alayhimus salam, bann awliya Allah, e plizier lezot, bann evennman inn vinn rakonte dan Koran. Pa rakonte pou entertain, souvan mo abitie dir, ou vinn rakonte pou tir leson. Me bann kafir, moushrik vini, zot dir, be, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, إن هذا إلا أساطير الأولين. Sa se selman bann zistwar di pase ki ou pe rakont nou. Zot bi pou dir sa, se pou diskite avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dernie Nabi. Apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn Nabi ki pou vini avek enn nouvo mesaz. Dernie Nabi se nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me ziska Kiyamat, inshallah, depi lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ziska mintnan, depi zordi ziska Kiyamat, inshallah, pou ena seki nou apel eritie de bann Nabi alayhimus salam. Bann eritie. Kisannla sa? Se bann ulama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن العلماء ورثة الأنبياء." Sertennman, bann savan, bann vre savan. Sa osi, fer bien atansion. Bann ulama pa vinn alim, enn dimoun ki ena zis sertifika, zis ena sertifika, sa pa vedir enn alim sa. Wi, selwi ki, alhamdulillah, ena ilm, ena sertifika, nou ena respe pou li. Me zis ena sertifika, li pa sifi pou prouve ki enn dimoun vremem li alim. Fer bien atansion. Sinon, kisannla pou montre ou sertifika, parski Azam radiyallahu anhu, Khawaja Gharib Nawaz, Makhdoom Ashraf Jahangir Simnani, Imam Ghazali, kot zot sertifika ete? Kot zot sertifika? Fer tou lepok aster la, li bien fasil pou gagn sertifika. Pey 2, 3 mil roupi, ou gagn enn sertifika. E sirtou nou ki dan domenn ledikasion, nou kone, li pa Dizon, ou pa'nn aste sertifika la, me li pa difisil pou ou gagn pass mark pou pase dan lexame. Nou enn pli zafer sa, nou ena pou al konpoze demin, zordi nou pran li, nou aprann, pa nou konpran nanye, zis aprann pou al reponn laba, kan inn al laba, inn zis reponn, inn fini pase, pa nou konpran nanye dan size la. Nou mem nou pas ladan. Dunya la roule koumsa. E kote din osi, malgre kour la, li pa kouma bann kour liniversite, kour Darse Nizami, tousala, li ase konplike, me selman, si ena sertifika, li pa sifi pou prouve ki enn dimoun vremem li alim. Pou et enn alim, ou bizin res etidie touletan. E enn vre alim, se selwi ki touletan li pou res etidie. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من قال أنا عالم فهو جاهل." Hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa ki trouv dan Imam Tabarani so koleksion hadis. Selwi ki dir, "من قال أنا عالم", selwi ki vini li dir ou, "Mwa, mo enn alim", فهو جاهل, enn jahil la. Alor, enn vre alim, touletan, dimoun kapav dir ou enn alim, me limem, limem, zame li pou konsider li enn alim. Zame li pou vini, li pou dir ou enn alim. Zame li pou dir ou, parski li kone si li dir ou li enn alim, dapre hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa alim, li enn jahil. Enn alim touletan, li res etidie, li res lir. Alor, bann oulama, zot eritie de bann anbiya alayhimus salam. Bann kafir mushrik, bann la zot ti pe vinn diskit avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa mantalite la, azordi osi ena, ki ou trouv bann dimoun, zot al diskit avek eritie de bann anbiya alayhimus salam, bann oulama. Alor, bann oulama, bann vre oulama, pa fer pou nou al diskite avek bann la. Bann vre oulama, zot ena eritaz de bann nabi avek zot. Donk, kan nou pa konn enn kiksoz, dan enn fason inb, nou al kot bann la avek ajizi, inkisari, pa avek larogans, lorgey, non. Nou al kot bann la, nou asiz avek bann la, nou dir, Hazrat, Sheikh, Maulana, Mufti Sahab, mo pa konpran tel kiksoz, ou enn alim, ou ena eritaz de bann nabi avek ou, me explik mwa sa. E non pli al diskite. Non pli al diskite. Sirtou, kote akademik, ou trouv boukou dimoun, alhamdulillah, Salman inn ariv bien lwin. Kan inn ariv kote akademik, nou, souvan defwa, nou mank adab pou bann oulama, mank direspe pou bann oulama. Li pa bon. Toultan bizin ena respe pou bann oulama, kouma nou trouve, se bann kafir mushrik ki vinn diskit avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Answit, ayat nimero 26, Allah Rabbul Alamin dir, "وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون." Alor, bann kafir mushrik, bann la, ankor ki zot ti pe fer, zot ti pe anpes bann dimoun vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti pe anpes bann dimoun vinn ekout Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam resit Koran. Parski dayer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so vizaz mubarak mem, ti ena sa lefe la, ena enn hadith ki sahih, mo panse li dan swa Sunan Abi Daoud oubien Jami' Tirmizi, enn sahabi, pa ti sahabi, bann Quraysh inn anvway li, kan li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa lepok la, li pankor amenn iman la. Li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kouma li trouv nou Nabi so vizaz mubarak, toutswit Islam finn vinn dan so leker. Li pa ekout nanye, okenn parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa ekout Koran, li zis fer didar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li zis fer didar. Sa se barakat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki kantite sanse, khush nasib sa bann dimoun la ete, bann ki pe prepare pou al Makka e answit pou al Madinatul Munawwara. La, malgre nou, kan nou pe ale zordi, nou, nou pa pe resi trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, selman definitivman, pena dout, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe trouv nou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam trouv nou. Alor, bann kafir moushrik, zot anpes bann dimoun. Zot dir bann dimoun ki napa al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, napa ekout li, napa ekout li lir Koran. Alor, Allah dir, "وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون." Kan bannla pe fer sa, kan kafir moushrik pe anpes bann dimoun ki twa pa al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski zot pe donn ditor a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Eski zot pe donn ditor a Islam? Zot pe donn ditor a zot mem. Allah dir, "وإن يهلكون إلا أنفسهم." Bannla, zot pa pe detrir, me zot prop lavi. Zot pe detrir zot prop lavi. Enn, twa kafir moushrik, twa to pa'nn amenn iman, twa to pa'nn amenn iman, to pou mor lor koufr. Si to mor lor koufr, shirk, to pou al brile dan Jahannam. E an plis, to pa pe les dimoun al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donk to pe anpes bann dimoun amenn iman. Alor, to pou bizin al pey pou twa, to koufr, shirk, to pou bizin al pey pou li osi. Pou li osi. Li osi, li pou al peye pou li. Li, si li mor lor koufr, shirk, li pa'nn amenn iman, li ekout, li pa'nn al kot Rasoulullah, li pa'nn amenn iman, li mor lor koufr, li osi, li pou al dan Jahannam. Me selman, to pou pey doub, twa. Samem Allah dir, "وإن يهلكون إلا أنفسهم." Bannla, zot pa pe detrir, me zot prop lavi, e "وما يشعرون", me zot pa mem konsian de sa. Pou zot, zot pe fer bon travay. Fer dinn kakaw. Pou zot, zot pe fer bon travay, me an realite, zot pe detrir zot prop lavi. Allah Rabbul Alamin, ayat 27, li dir. Alor la, leson ki ena, se, souvan mo abitie dir koumsa, nou tou nou gounergar, pena personn ki masoum, li inposib pou nou res masoum, nou pa nabi, nou pa farishta. Nou tou nou fer. Fer tawba, Allah fer maaf tou. Nou kapav komet gouna, me selman zame pa involv bann lezot dimoun dan gouna. Fer tousel. Si arive pe fer osi, fer gouna la tousel. Bizin pa fer, mwa, bizin fer gouna, mwa. Me selman nou pa masoum, arive gouna. Selman pa involv personn. Deza, donn nou lexanp, nou pran enn zenn, nou al dan enn move plas, boukou ena, tousala, ou kone bann move plas. Nou pran li, nou ale. E akoz ou pran li, ou ale, premie fwa ou pran li, ou ale, li trouv laba, li vinn kontan. Alor, li kontign ale dan move plas la. Ou fini fer tawba, sink fwa namaz ou pe fer dan masjid, 10 zour itikaf, haj ou fer, 30 roza, tou pe fer la. La, muttaqi parhezgar, ou fini kit laba, tou fini. Me li, seki ou ti amenn li laba la, li ankor laba, li. Li ankor laba. Li ankor pe ale. Ou fini fer tawba, me selman ou bizin pey pou li. Pa involv personn. Wi, dan bon travay, lakantite kapav, propaz travay la. Lakantite dimoun ou kapav involv dan sa bon travay la, fer zot tou shamil dan sa bon travay la, parski si ou invit enn dimoun ver lebien, li fer sa bon travay la, kantite sawab li pou gagne osi pou gagn parey. Allah Rabbul Alamin, ayat 27, li dir, "ولو ترى إذ وقفوا على النار." O Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, si to ti kapav gete, "إذ وقفوا على النار", kan pou met bannla debout lor dife. Alor, selwi ki mor lor koufr, shirk, kan pou met bannla debout lor dife, ki zot pou dir sa ler la? Apar regre, pa pou ena nanye. "فقالوا يا ليتنا", elas, "نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين." Sa ler la, zot pou dir, si ti pou retourn nou, ebien, nou pa ti pou demanti bann sign de nou Segner e nou ti pou parmi bann krwayan. La, li tro tar aster. Pena retourne dan sa dunya la. Inn fini ale, fini la, fini pou fini. Sa krwayans ki bann kafir ena, pa kone kouma zot dir sa, me explik ou. Bann dir nou fini mor, apre lerla nou pou repran nesans. Pena sa. Linkarnasion. Alor, pena sa, tousala. Enn sel, vinn dan dunya, mor, fini. Lavi apre lamor, laba dan alam barzakh, kontign laba. Bann kafir, bann moushrik pou dir, si ti retourn nou, nou ti pou amenn iman. Allah Rabbul Alamin, li dir, بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Me tou seki bannla ti pe kasiet avan finn vinn okler devan bannla. O koumansman, la, pe fer referans a seki nou ti etidie bann premie ayat, kan demann kafir moushrik, seki to ti pe asosie avek Allah, kot li ete? Alor, bannla inn trouve pena nanye pe vini, nanye pa pe vinn ede. Bannla inn koumans koz manti, zot dir, nou pa ti moushrik mem. Kan zot pa ti, zot koz sa manti la, Allah inn sel zot labous, aster lame lipie pe koze, zot lame lipie pe temwagn kont bannla, lame lipie pe dir, non, to ti enn moushrik, to ti enn kafir, twa. Alor, Allah Rabbul Alamin dir, kan tou seki zot ti pe kasiet, setadir zot ti pe kasiet zot shirk, zot koufr, me aster, li vinn okler, li vinn okler devan bannla. ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Allah Rabbul Alamin dir, aster kan tou inn vinn okler, zot pe dir, zot pe al dan Jahannam, zot pe dir ki si retourn zot dan dunya, zot pou vinn bann krwayan, zot pou amenn iman. Allah Rabbul Alamin dir, non, zot pe koz manti. Zot pe koz manti. Dir, si pou retourn zot, zot pou refer seki ti anpes zot. Zot pou retourn ladan. وإنهم لكاذبون, san dout, zot bann manter. Alor, isi, la, bann oulama, bann inn explik enn kiksoz bien inportan. Sa bann moushrik la, bannla, zot pa ti krwar mem lor axirat. Prosenn ayat la, Allah Rabbul Alamin dir, وقالوا, bann kafir la dir, إن هي إلا حياتنا الدنيا. Sa se selman nou lavi mondenn, وما نحن بمبعوثين, nou pa pou et releve ankor. Bannla, zot akida, zot pa ti ena krwayans lor axirat, bannla. Zot ti krwar ki kan mor, fini lamem. Fini lamem. Sa bann oulama zot explike. Zot dir ki sa bann kafir moushrik la, bannla, zot ti ghafil, zot ti insousian, pa ti pe gagn traka, parski zot pa ti ena mem krwayans lor axirat. Pou bannla, lavi fini avek lamor. Kan inn mor, inn fini la. Akoz sa, konbien dominer ena pou fer, fini fer. Pou zot, zot krwayans, se sa ki personn pa pou pran kont avek zot, pa pou ena zour zizman, tousala. Alor, kantite dominer ena pou fer, fini fer. Kantite labwason alkolik ena pou konsome, konsome. Kantite zina ena pou fer, fer. Kantite riba ena pou pran, pran, done. Kafir moushrik ti pe viv koumsa. Li ti ghafil akoz zot pa ti krwar dan axirat. Selman bann mouselman, nou bizin amenn iman lor axirat. Nou oblize amenn iman lor axirat. Enn dimoun, si dizon li amenn iman lor Allah, li amenn iman lor farishta, li amenn iman lor bann liv ki Allah finn revele, li amenn iman lor bann rasoul, lor bann mesaze, me selman, li dir lor tou sa bann kiksoz la, mo amenn iman, li dir lor axirat, li pa amenn iman. Li vinn mouselman? Kafir. Oblize amenn iman lor axirat, non. Oblize amenn iman lor tou. Si ou rezet enn parmi ladan, kafir. Li fer koufr. Alor nou mouselman, nou bizin amenn iman lor tou. Akida fondamantal, sa pwin fondamantal dan akida. Ena iman lor axirat. Me sa bann kafir moushrik la, bannla ti insousian, zot ti ghafil, parski zot pa ti krwar mem lor axirat. Akoz sa, zot ti pe fer move travay, zot pa ti pe prepar pou axirat, pa ti ena mem sa panse la dan zot. Me nou mouselman, nou krwar dan axirat. Malgre nou krwar e krwar, pa krwar, kouma dir, ena dout, si pa ki la, pa gagn drwa ena dout la. Bizin ena yakin lor axirat. Lerla pou ena iman, ena yakin lor axirat. Malgre sa, nou pa prepar pou sa axirat la. Li bien etranz. Nou konpran ki bann oulama inn esey explike. Kafir moushrik, li pa krwar mem li. Sa li pe fer guna. Guna lor guna, tou kalite move travay li fer. Me nou mousilman, nou oblize amenn iman lor axirat. Nou ena iman lor axirat. Nou ena iman lor meydan hashr. Nou ena iman ki pou ena enn zour zizman. Enn zour zizman ki pou bien difisil. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis, li dir ki dan meydan hashr, enn banda, enn serviter, so lipie napa pou bouze. Li napa pou bouze depi laba osi lontan ki napa fini demann sa personn la, sa serviter la, ti donn twa 60 an, 70 an, 80 an, 100 an, 50 an, otan lane to viv dan sa dunya la. Sak ane, so sak mwa, sak mwa, so sak semenn, sak semenn, so sak zour, sak zour, so sak lertan, sak lertan, so sak minit, sak minit, so sak segonn ki to fer. Ou bizin reponn. Ki bon ki ou, nou tou nou pou pas ladan. Ki nou fer? Pou poz kestion konsernan ilm, inn gagn ilm, lakonesans, ki nou fer avek sa? Pou poz kestion konsernan rises, kouma to'nn gagn sa larzan la? Kouma to'nn earn sa larzan la? E kouma to'nn depans sa larzan la? E pou poz kestion konsernan nou lekor, sakenn pou demann li, ti donn twa enn lekor, to pa ti andikape, to ti an bonn sante, ki to'nn fer avek sa? Ki to'nn fer avek sa? Nou ena iman lor sa. Nou oblize ena iman lor la. Sa li hadis, hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Malgre nou ena iman lor axirat la, nou la osi nou pa gagn letan pou prepar pou sa axirat la. Si nou pa gagn letan pou prepar pou sa axirat la, e Imam Ghazali, Imam Ghazali, rahmatullah alayh, li dir ki enn bouzourg finn dir, Imam Ghazali pe quote, li trouv dan Ihya ul-Ulum, volim 3, paz 47. Li dir ki, mo trouv sa dimoun la bien etranz. Mo trouv sa dimoun la bien etranz, ki selwi ki li fini konn bann faver ki Allah Rabbul Alamin finn fer lor li. Setadir dimoun la li fini amenn iman la li. Li pa pe iman, li amenn iman, li kone ki tou seki ena, Allah finn donn li sa. Li fini kone ki tou seki li ena, Allah finn donn li sa. E li fini kone ki Shaitan se so lennmi, lennmi deklare, pli gran lennmi. Alor sa alim la dir, mo trouv sa dimoun la etranz, selwi ki fini kone ki sa Rab la finn fer tou sa faver la lor li, Shaitan so lennmi, me selman li dezobeir sa Rab la, li obeir sa Shaitan. Trouv sa bien etranz. Koumsa mem, nou gagn enn deziem parol. Se hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sa, ki trouv dan Kitab Az-Zuhd de Imam Ibn Abi Dunya, paz 28. Hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki, li trouv, li etone, sirpri konsernan sa dimoun la, selwi ki aksepte Jannat, li amenn iman lor Jannat. Aksepte, li ena iman lor Jannat. Me selman, li fer zefor pou sa dunya fani la. Sa dunya ki pou fini la, la, li kone ki sa dunya la, li pou fini. E li kone ki Jannat se enn plas kot pou reste eternel sa. Pena sorti. Dimoman li rant dan Jannat, pena sorti. Me selman, sa dimoun la ki li fer, li depans tou so letan pou prepar pou sa dunya ki pe fini la, ki pou fini la, e li pa gagn letan prepar pou li al dan sa Jannat ki eternel la. Reflesi lor la. Si mo bizin reflesi, Allah donn nou tou tawfik pou nou reflesi lor la. Nou vinn dan dunya pou prepar pou axirat. Sinon, bann kafir, Allah Rabbul Alamin, li dir, sinon bann kafir, ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا. E, o Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, si to ti kapav gete, kan pou met bannla debout devan zot Segner, savedir kan pou met bannla debout dan tribinal Allah Rabbul Alamin, Allah Rabbul Alamin, li pa kapav plas li. Allah li exante de plas. Pou dir avek bannla, eski sa se pa laverite? Alor la, zot fini kone ki enn sel Die ena, enn sel Maboud ena, se Allah. Sa ler la, bannla pou dir, "Ba la, sertennman samem laverite." Parski taler la, kan zot esey koz manti, li fini maye. Oblize dir, "Wi, samem laverite." Allah Rabbul Alamin pou dir, "Fadhuqul adhab." Alor, aster gout pinision, bima kuntum takfurun, kom rezilta de zot koufr ki zot ti pe fer. Qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'illahi hatta idha ja'athumus sa'a. San dout, bann ki finn demanti larankont Allah, liqa Allah, zot finn res perdan. Bann ki pa aksepte axirat, pena iman, zot kapav dan dunya, inn ariv konbien lwin, konbien progre zot fer, Allah Rabbul Alamin dir zot bann perdan. Zot bann perdan. Ziska ki ler finn vini, ja'athumus sa'a. Alor la, isi dan sa ayat la, finn koz liqa Allah, rankont Allah. Tradiksion literal, me selman touzour gard an tet ki Allah Rabbul Alamin, li exante de plas. E koz konsernan meydan Hashr, savedir bann dimoun la, bannla zot ti pe demanti meydan Hashr, zot pa aksepte meydan Hashr. Samem li vinn isi, sinon Allah Rabbul Alamin, li pa dan enn plas kot pou al rankontre li, Allah Rabbul Alamin, li exante de plas. Alor, Allah Rabbul Alamin dir bannla, zot demanti axirat, zot bann perdan, ziska ki Qiyamat finn fini arive, bannla dir, "Ya hasratana ala ma farratna fiha." Alor, bannla pou dir, "Domaz, nou finn fer erer dan aksepte sa. Domaz, nou pa finn aksepte sa Islam la." E la, Allah dir, "Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim." Bannla pou sarye zot fardo. Bannla pou sarye zot fardo lor zot ledo. Bann kafir moushrik. Alor, zot pa'nn aksepte li, Qiyamat inn fini vini, aster pe leve depi dan kabr, Allah dir zot pou sarye zot fardo. Kouma bann oulama explike, zot dir ki kan kafir moushrik li pou leve, zour zizman kan pou leve li, sorti depi dan so kabr, pou ena enn vilin dimoun pou vinn devan li. Li pou dir li, "To pe kone kisannla mwa?" Sa kafir moushrik la pou dir, "Non, me kisannla twa?" Pou dir, sa dimoun la, li pou dir, ki dan form bien orib, li pou dir, "Me mwa, mo to koufr, to shirk, to bann gouna. Dan dunya, twa, dan dunya, mwa, mo ti pe sarye twa, to ti lor mwa. Savedir, to ti pe akonplir mwa, bay. Twa, to ti ena lotorite lor mwa, se kouma to ti anvi, to ti pe fer. Me zordi, mwa, mo pou mont lor twa. Dan dunya, twa to ti lor mwa, zordi mwa mo pou mont lor twa." Samem Allah Rabbul Alamin dir, "Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim." Bannla zot pou sarye zot fardo lor zot ledo. E pou enn fardo ki pou bien lour. Li pou bien lour. Allah Rabbul Alamin, dan prosenn ayat la, li dir, "Wa mal hayatud dunya illa la'ib." O mousilman, konpran enn fwa pou tou, lavi monden, li pa nanye exsepte enn zwe. Li pa nanye exsepte enn zwe e enn amizman. Parey kouma enn zwe, ou pa kapav res zwe 24 er tan. Zwe pandan 1 er tan, 2 er tan, fini. Zwe li fini la, li. E sa lavi dunya la, li koumsa mem sa. Ti moman li pou fini la. "Wa lad darul akhirah khayrun lilladhina yattaqun." E la dernie lakaz, setadir axirat, li meyer pou bann ki ena frayer. Axirat li meyer pou bann ki ena frayer. Selwi ki ena frayer, li dan axirat, inshallah, li pou al dan jannat. Donk axirat meyer pou li. "Afala ta'qilun?" Alor, eski la osi zot napa realize? La osi zot pa rezone? Trouve sa, sa bann ayat ki nou etidie la, vreman, si insan li reflesi lor la, Toultan li pou esey prepar pou so axirat. Mank febles dan nou tou ena, me selman, si nou pe, dizon, 5 er tan, 6 er tan, nou pe depanse par zour pou kamaw pou earn dunya, nou esey omwin otan lertan la pou travay pou earn sa axirat la. Normalman, li bizin plis, me omwin, oubien omwin sa sink fwa namaz par zour ki farz la nou fer. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik, Allah pardonn nou bann guna, donn nou lamor lor iman, donn nou tawfik pou nou benefisie avek shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e nou al dan Jannat. Amin, bijahi Nabi Karim sallallahu alayhi.